Kadang-kadang bila orang jumpa kita balik, diorang cakap apa dengan kita? Hey, you have changed a lot. Kau dah berubah banyak. Tapi tak, saya teringin nak jawab, saya tak berubah banyak. A lot have changed me. Banyak benda yang mengubah saya. Kadang-kadang kan orang nampak kita ni macam sombong, tak nak berkawan. Tapi orang tak tahu yang kita sebenarnya dah serik. Dan kita pun tak nak bagi harapan dekat orang. Sejujurnya saya adalah orang yang macam tu. Kadang-kadang bukan apa, tak nak letak harapan banyak-banyak. Sebab apa? Orang yang kita sayang, orang yang kita percaya, orang yang macam tu yang kadang khianati kita. Dan sebenarnya dah penat dah rasa macam tu tau. Dan tak nak benda tu berulang lagi dah. Sebab itulah sekarang ni bukan sengaja nak buat kering hati. Memang kena belajar jadi kering. Sebab apa? Sebab tak nak orang hancurkan hati kita. Kita orang yang nampak macam tak ada perasaan ni, bukan tak ada perasaan. Kami lah orang yang penuh dengan perasaan dan cinta. Tapi sejak dah dikhianati, kami bukan orang yang sama lagi. Sakit dia tak payah cakap lah, Tuhan je tahu. Bila kau sayang orang, tapi orang tak buat macam tu juga dekat kau, we don't want to feel the same anymore. Kita dah tak nak rasa benda tu, kita dah tak nak ingat benda tu. Jadi kami buat apa? Kami pura-pura macam kami keras, kami kering. Tapi sebenarnya tak sampai hati pun. Paksa buat macam tu. Benda yang paling sakit kita orang boleh buat, bila benda jadi depan mata kita orang, hati ni hancur ni. Tapi muka terpaksa act macam tak ada apa-apa. Sebab kita nak ajar diri kita untuk jadi keras. So kita orang dah biasa berlakon lah, senang cerita bila orang tengok apa-apa, orang cakap dia ni macam tak ada perasaan ke? Padahal kita Tuhan je tahu macam mana kita rasa time tu. Bila jadi apa-apa kan, kadang-kadang orang tanya, kau memang tak sedih? Kau memang tak nak nangis Tapi kita dalam hati ni dah pecah macam tu dah. Tapi kat muka tu tak boleh tunjuk. Tetap macam tak ada, tak sedih, tak ada apa. Sebab kita tak nak nampak kan yang diri kita ni lemah dah. Penat nak bagi muka dekat orang yang tak tahu menilai kita punya effort. Sebab tu dah kita orang jadi macam tu. That's why you need to remember, when you love, don't love too much. Because when it hurts so much. Sebab tu orang kata bila sayang ni, kita kena letak diri kita atas daripada orang yang kita sayang tu. Kita kena sayang diri kita dulu. Jangan pernah rasa bersalah. Itu bukan dinamakan selfish. Kita tahu self-worth kita. Sebab tu orang cakap, do not depend on anyone. Even your shadow will leave you in the darkness. Bila you dah tak ada siapa-siapa, bila tak ada apa, tak ada lampu, bayang-bayang you pun tak ada dengan you. Hanya you saja ada dengan diri you.